Люда, бирӕтӕн сӕ хӕлӕрттӕ, сӕ зонгӕтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ арӕх афтӕ фӕзӕгъынц, ома ӕнӕрхъуыдыл хӕттытӕ кӕныс, зӕгъгӕ. Мӕхиуыл дӕр ӕрцыд ахӕм хъуыддӕгтӕ, дӕуыл та искуы дын исчи загъта? Рӕсугъдӕй нӕ хъуыды кӕны, Юра, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг мӕхицӕн арӕх фӕзӕгъын афтӕ. Цӕмӕн зӕгъӕм, уый адӕмӕн бамбарын кӕнӕм уӕдӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон у ӕлхӕныныл къух сисыны бон. Снысан ӕй кӕнынц ноябры кӕрон, суткӕйы мгъуыдмӕ. Фӕлӕ мӕм Людӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ дуканитӕм афтӕ тынг ничи цӕуы. Цӕуылнӕ цӕуынц, уый дӕр сусӕггаг нӕу. Адӕм сахуыр сты фӕстауӕрц кӕныныл, цард бонцухӕй кӕй ивы, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр базаргӕнджытӕ сӕхимӕ сайынц алыхуызон акциты ӕххуысӕй. Бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд амонынц, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг уӕйгӕнджытӕн се фтиаг схӕццӕ вӕййы сӕ афӕдзы пайдайӕн йӕ фӕндзай процентмӕ. Хъыгагӕн, ӕрцӕуы фыдбылызтӕ дӕр, аслам аргъыл тохгӕнджытӕ кӕй сӕ къӕхты бын ныссӕндынц, кӕй та уӕззау цӕфтӕ фӕкӕнынц. Фӕлӕ цымыдисаг у бӕрӕгбоны нысаниуӕг тӕккӕ хуыздӕр фадӕттӕ кӕм и, уыцы бӕстӕты цӕры адӕмӕн ӕрмӕст сӕ 2%. Афтӕмӕй та хардз кӕнынц ӕппӕт фӕлхасады 80%. Бӕрӕгбон амидингӕнджытӕ уый раст нӕ фӕкаст, уыцы хъуыддаг ӕмӕ сӕм фӕсидтысты иу бон уӕддӕр сӕхиуыл фӕхӕцынмӕ. Дӕ хъуыды дын дарддӕр куы ахӕццӕ кӕнай, уӕд ма бафтауӕн ис ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Америкӕйы Иугонд Штатты иунӕг цӕрӕг, зӕгъӕм, Мексикӕйы цӕрӕгӕй фондз хатты фылдӕр хардз кӕны дуканиты, Китайы цӕрӕгӕй 10 хатты, Индийы цӕрӕгӕй та 30 хатты фылдӕр. О, иуанцон нӕу, Юра. Алчидӕр сӕ сӕхи куы бакодтой. Уымӕ цы дын зӕгъон, Людӕ, уромӕг сӕ куы нӕ уа, уӕд афтӕ вӕййы. Ӕмӕ ой, зӕрхор зынаргъ ӕмбӕлттӕ, 19 сахаты 30 минутыл фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрхӕццӕ вӕййы нӕ фембӕлды рӕстӕг. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд, нӕ дзуринӕгтӕм бавнӕлдтам. Уӕрӕсейы хицауад хъуамӕ ӕхсӕз мӕймӕ сфидар кӕна фӕндӕгты ӕдасдзинад хъахъхъӕнӕг мадзӕлтты пълан. Документӕн уыдзӕн стратегийы нысан. Уынаффӕ бахаста нӕ бӕстӕйы президент ӕмӕ хъуамӕ куса 2030 азмӕ, стӕй фидӕны 2036 азмӕ. Йӕ сӕйрагдӕр нысан та у дыууӕ хатты фӕкъаддӕр кӕнын фӕндаггон фыдбылызты амӕттӕгты нымӕц. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон Уӕрӕсейы фӕндӕгты фӕмард 14 000 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны та ацы аз 10 мӕймӕ 63 адӕймаджы. Фарстамӕ цӕстдарӕг специалисттӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй фыдбылызтӕн алы регионы дӕр вӕййы йӕхи аххосӕгтӕ. Уыдоныл бакусгӕйӕ фӕкъаддӕр кӕнӕн ис фыдбылызты нымӕц. Арӕхдӕр дзы фӕмард вӕййынц куыстхъом адӕм, уыдон сты сӕ бон пайда ӕрхӕссын кӕмӕн у, уыцы кары. Фӕндӕгтыл фыдбылызтӕ ӕрцӕуы ӕрвылбон дӕр, ӕппӕтӕй арӕхдӕр дзы бахауынц рог хӕдтулгӕтӕ, дыккаг бынаты лӕууынц уӕзласӕн машинӕтӕ, ӕртыккаджы автобустӕ, цыппӕрӕмы мотоциклтӕ, уый фӕстӕ мопедтӕ ӕмӕ фӕстаг бынат ахсынц трактортӕ. Ныр та ма трактор уӕлдайдӕр кӕм ссардзынӕ стӕм хатты, фӕлӕ Юра, ӕз ма иу цымыдисаг бӕрӕггӕнӕнтӕ ссардтон фӕндаггон фыдбылызты аххосджын чи вӕййы, уыдонӕн сӕ 63% сты нӕлгоймӕгтӕ, сӕ 16% та сылгоймӕгтӕ. Куыд ахадынц паддзахадон уынаффӕтӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕцыл ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕгъдаухӕлдтыты амӕттӕгтӕ къаддӕр цӕуыннӕ кӕнынц, ууыл ныхас кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат Цӕгӕраты Русланимӕ. Дӕ изӕр хорз, Руслан. Дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр, уый хорзӕх уӕд. Руслан, дӕхӕдӕг машинӕ тӕрыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Дӕхӕдӕг искодта фӕндаггон фыдбылызы архайӕг? Бахаудтӕн мӕхӕдӕг. Мӕ кӕй аххосӕй уыди? Ага, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг уӕддӕр йӕхи аххос кӕндзӕни, фӕлӕ фӕндаг бынтон хорз нӕ уыди, быргӕ кодта, зымӕгон пырхгонд не рцыди ӕмӕ гыццыл ма ахаста ӕмӕ афтӕ рауади. Ницы фыдбылызтӕ, иууылдӕр Тӕссагӕй никӕуыл ницы рцыди, иууылдӕр дзӕбӕх сты, рынчындонмӕ дӕр ничи бахауд. Къайддӕр ма. Нӕ уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы бон дӕр фехъусӕм, мӕнӕ ой ӕрцыди, мӕнӕ ахӕм хабар уыди. Куыд дӕм кӕсы, Руслан, ир дӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ арӕхдӕр цӕймӕ кӕй аххосӕй ӕрцӕуынц Ирыстоны фӕндаггон фыдбылызтӕ? Арӕхдӕр цӕуынц уый тыххӕй, ӕмӕ иуӕй нӕ фӕндӕгтыл хъӕуы акусын. Ӕрмӕнӕ стыр фӕндӕгтӕ куы райсӕм, уӕд иууылдӕр дихгонд не сты, ӕмӕ уый тыххӕй арӕхдӕр гыццылдӕрӕй куы ахӕсса, уӕд йӕ бакомкоммӕ чи цӕуы, уырдӕм рагӕпп кӕн ӕмӕ уӕд дыууӕ хӕдтулгӕйӕн сӕ цӕф тынгдӕр рауайы. Ер мӕнӕ ӕртӕккӕ фехъуыстам, 14 мины фӕмарди, фӕлӕ ӕз хъуыды кӕнын рӕстӕгмӕ иу 10 ӕмӕ 20 мины амард алы аз дӕр. Ӕмӕ фӕндӕгтӕ аразын куы райдыдтой ӕмӕ сӕ астӕуӕй дих кӕнын куы райдыдтой стыр фӕндӕгтӕ, уӕд фӕкъаддӕр ис сӕ нымӕц. Фӕлӕ сыл уӕддӕр кусын хъӕуы. Горӕты мидӕг дӕр афтӕ иуӕй-иутӕ гӕртагъд фӕцӕуынц, кӕй рох авӕййы, ӕвӕццӕгӕн нозтджынӕй дӕр дзы вӕййы. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг куыд кӕсӕм, афтӕмӕй нозтджынӕй дӕр бирӕ къаддӕр адӕм цӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ сыл кусынц. Стӕй камерӕтӕ кӕй сӕвӕрдтой, уый дӕр бирӕтӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый дисциплинӕйӕн хорз у. Руслан, дӕхӕдӕг ӕй зӕгъыс, зӕгъгӕ, адӕймагӕн йӕхицӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, уӕлдайдӕр хӕдтулгӕ тӕрыныл куы сбадай, уӕд. Фӕлӕ, зӕгъӕм, махмӕ уазджытӕ куы рцӕуы искуыцӕйты, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, сымахмӕ тынг ӕнӕпъланӕй схонӕм, цыд кӕнынц фӕндӕгтыл. Ардыгӕй чи ацӕуы, зӕгъӕм, сыхаг республикӕтӕм, уыдон та фӕзӕгъынц, фӕлтау нӕхимӕ сыхӕгтӕм ацӕуыны бӕсты. Кӕм и уыцы бӕрӕггӕнӕн, кӕм хуыздӕр у, кӕм ӕвзӕрдӕр у, стӕй кӕд искуы ӕвзӕрдӕр у, уӕд уым уыцы домӕнтӕ нӕ кусынц, уыцы закъӕттӕ не сты? Ну, ӕвӕццӕгӕн ӕй абаргӕйӕ бӕрӕг вӕййы. Ӕрабон уыдтӕн нӕ сыхӕгтӕм дӕр, ам нӕхимӕ дӕр цыдтӕн мӕ цӕмӕй афтӕ зӕгъон, уыдон махӕй ӕвзӕрдӕр цӕуынц, бирӕ хуыздӕр, бирӕ уӕлдай дзы нӕ ис кӕмдӕрты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдон афтӕ не нхъӕлынц, фӕлӕ нӕуи та фӕстаг рӕстӕг райдтам цӕуын бирӕ уӕздандӕр. Ӕмӕ нӕ уӕздандзинад нӕхимӕ куы уа, мӕ уӕздан куы цӕуӕм, уӕд цӕфтӕ дӕр бирӕ къаддӕр уыдзӕн. Стӕй ма мӕ фӕнды зын арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕймаг мӕнӕ тагъд кӕнгӕйӕ бурыл агӕпп кӕнон, ӕви цъӕх мӕнӕ судзын райдыдта цалдӕр хатты ӕмӕ уӕд агӕпп кӕнон. Йод тынг бирӕ ӕрцӕуы цӕфтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ иуырдыгӕй дӕр тагъд кӕна агӕпп кӕнон, иннӕрдыгӕй ӕмӕ афтӕ ӕрцӕуы. Уӕздандӕр хъӕуы цӕуын ӕмӕ уӕд къаддӕр уыдзысты. Мӕ уӕздандӕр та цӕуын райдыдта, мӕнӕ домӕнтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц, стӕй карздӕр уый тыххӕй. Уый дӕр нын феххуыс и. Ага, стӕй ивартӕ фидын кӕй хъӕуы, ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты госуслугӕты кӕй хонынц, уырдӕм алы арӕх куы рбацӕуынц фыстӕджытӕ. Цыдӕр хорзӕй зоныс. Ивар дӕ бафидын хъӕуы, зӕгъгӕ. Цыдӕр хорзӕй зоныс. Мӕнӕн ивар дӕр нӕй расыгъдӕй. Руслан, рӕдӕбон сдзырдтам сыхӕгтӕм кӕй вӕййыс, мӕ уым ӕндӕрхуызон кӕй цӕуынц, уый, фӕлӕ мах раиртӕстам, уӕвгӕ махӕй нӕ иртӕстам, фӕлӕ интернеты сбӕрӕг кодтой ӕппӕты хуыздӕр кӕм цӕуынц, ӕрмӕст уыцы номхыгъдмӕ нӕ райстой Мӕскуы, Санкт-Петербург ӕмӕ ма Севастополь. Федералон горӕттӕм нӕ бавнӕлдтой, фӕлӕ мӕнӕ иннӕ горӕттӕм. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын уыцы таблицӕ равдисой ӕмӕ йӕ фенӕм, хуыздӕр фыццаг бынаты чи лӕууы, фыдбылызтӕ ӕппӕты къаддӕр кӕм и, гъе уый, мортӕ табуафси кӕсӕм. Ӕппӕты къаддӕр зӕгъынц, фарон, Родин, ацы аз фыдбылызтӕ ӕрцыди Цӕцӕны. Дыккаг бынаты ӕппӕты къаддӕр кӕм ӕрцыд фыдбылызтӕ, уым лӕууы Томскы область. Ӕртыккаг бынаты ис Ямало-Ненецкаг автономон зылд, Ирыстон та ис раст 70 фыццӕгӕм бынаты. Ерзортӕ 85-ӕм бынат ныффыстам ӕппӕты ӕвзӕрдӕр хъуыддаг кӕм у, уый та Республикӕ Тывайы. Йе ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, семӕ разы дӕ, Руслан афтӕ Абон Цӕцӕн уыдтӕн мӕ тӕккӕ размӕ нӕ базылдыстӕм, ӕмӕ ӕртӕ минут фӕстӕ ахӕм сӕрфт ныккодтой кӕрӕдзимӕ диссаг. Ну, хъыгагӕн дзы, ӕвӕццӕгӕн, мӕлгӕ ничи акодта. Ну, нӕ дзы уыди, фӕлӕ уӕддӕр Руслан, сӕрфт цы хоныс? Кӕрӕдзи ныццавтой мӕ, о, мӕнӕ иу иннӕйы ныхмӕ ахӕм цӕф ныккодтой кӕрӕдзимӕ. Дис нӕ тӕккӕ, мӕнӕ мах базылдыстӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ рацыдыстӕм дыууӕ минут фӕстӕмӕ цӕфӕй лӕууыдысты. Ӕмӕ, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ рам, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ кӕм фӕмарди, адӕм уыдоны кой кӕнынц. Къаддӕр уыдысты уый. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, уӕддӕр Цӕцӕны нозтджынӕй ӕвӕццӕгӕн къаддӕр адӕм цӕуы. Уый тыххӕй ӕмӕ сӕм науи дӕр зын у нозт балхӕнын, мӕ уый руаджы дӕр ӕвӕццӕгӕн гыццыл къаддӕр. Стӕй кӕмӕй тӕрсой, уый сӕм ис. Тӕрсгӕ дӕр кӕнынц, мӕ уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Мӕм расыгъгӕй диссаг фӕкаст, ӕгӕр дард стӕм кӕрӕдзийӕ. Уыдон фыццаг бынаты, мах ӕвдай фыццӕгӕм. Тынг стыр хицӕндзинад дзы и уый. Мӕ мӕм тынг диссаг фӕкасти расыгъгӕйӕ уыцы хъуыддаг. Уым ма дзӕбӕх ӕркӕсын хъӕуы, куыд ӕй нымайынц, уымӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ма 1000 адӕймагмӕ гӕсгӕ цал фыдбылыз ӕрцыди, афтӕ нымадтой. Ма сӕ иууылдӕр ныффыстой ӕви нӕ? Афтӕ дӕр ма вӕййы? Маха нӕ зонын. Руслан, бӕлвырд цыдӕртӕ зоныс. Ӕгӕр даргъ, ӕгӕр даргъ стӕм кӕрӕдзи. Ӕндӕр хабӕрттӕ куы райсӕм, уӕд тынг хӕстӕг вӕййӕм, фӕлӕ ам та хӕстӕг не стӕм. Маха нӕ зонын. Фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у, о, мӕнӕ нозт уым бирӕ къаддӕр уӕй дӕр кӕнынц, нуазгӕ дӕр уый бӕлвырдӕй афтӕ. Руслан, дӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ хъуамӕ фӕуӕлдӕр уа ӕви Цӕцӕны республикӕ хъуамӕ Хуыздӕртӕм тырнын хъӕуы, уый кӕйдӕр загъдау, нӕхи никӕимӕ барӕм, фӕлӕ нӕхимӕ фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы уый нӕмӕнг. Ернауи ацы ныхасмӕ хуымӕтӕджы нӕ расайдтам, нӕ? Нӕ ныхас райдыдтам уымӕй, ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауад 6 мӕймӕ бацӕттӕ кӕндзӕни сӕрмагонд стратеги, ӕмӕ йӕ сӕйраг мидис у, цӕмӕй фӕндагон фыдбылызты чи амӕлы, уыдоны нымӕц фӕуа дыууӕ хатты къаддӕр 2036 азмӕ пълан ахӕм у. Ер уымӕй размӕ та цалдӕр азы размӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты разамынд иу интервьюйы афтӕ фехъусын кодта, ома тырнӕм, цӕмӕй 2030 азмӕ нӕ бӕстӕйы, цитатӕ кӕсын, фӕндӕгты, бӕстӕйы фӕндӕгты иу адӕймаг дӕр ма амӕла. Ер бауырнинаг хъуыддаг у, куыд дӕм кӕсы, иу адӕймаг дӕр нал суыдзӕн. Ома кувын хъӕуы афтӕ уа, фӕлӕ дунейы мидӕг ахӕм никуы и. Кӕмфӕнды дӕр, хъыгагӕн, ӕрцӕуы, фӕлӕ кусын хъӕумӕ къаддӕр уой. Къаддӕрӕй-къаддӕр кӕна, уӕд хорз у. Цалдӕр азы размӕ, зӕй хъуыды кӕн, 10-15 азы размӕ 10 ӕмӕ 20 мин фӕмарди, ныр дыууӕ хатты фӕкъаддӕр сты. Ӕмӕ йыл дарддӕр кусӕм, уӕд къаддӕр кӕндзысты. Уый тыххӕй ӕмӕ фыццаджыдӕр федералон фӕндӕгтӕ фӕтӕн кӕнынц, стӕй сӕ астӕуӕй дих кӕнынц. Куыддӕр дихгонд ӕрцӕуы, уӕд бирӕ ӕнцондӕр вӕййы, стӕй камерӕтӕ тынг ӕххуыс кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Адӕймаг иу хатт, дыууӕ хатты куы бафидауй фӕстӕ, афтӕ йӕхи нал фӕдары. Руслан, мӕнӕ социалон хызты куы равӕрынц, Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ цавӕрдӕр фыдбылызы нывтӕ, уӕд бынӕй комментаритӕ кӕсгӕйӕ адӕймаг иу хъуыдымӕ ӕрцӕуы. Иууылдӕр фӕвӕййынц, куыд фӕзӕгъынц, кӕдӕм кӕсынц бӕрнон кусджытӕ. Цӕуыннӕ бахъахъхъӕнынц адӕмы уыцы фыдбылызтӕй. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг камерӕты тыххӕй куы рацӕуы ныхас, уӕд фӕзӕгъынц, ага, барӕй бакодтой, цӕмӕй ӕхца фылдӕр стигъой ма афтӕ дарддӕр. Уый куыд бады кӕрӕдзиуыл дӕумӕ гӕсгӕ? Иуырдыгӕй нӕ афтӕ фӕнды мӕ фыдбылызтӕ къаддӕр уой, иннӕрдыгӕй та, цӕмӕй уыцы фыдбылызтӕ къаддӕр уой, уыцы мадзӕлттӕ нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Уыдон нӕмӕнг кӕнын хъӕуы ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы хца фидын. Ӕмӕ фӕлӕ уый у дисциплинӕ. Ирӕй мӕхицӕй дӕр зонын, иу хатт дӕр барӕй никуы фӕкӕнын. Фӕлӕ гыццыл дӕр адӕймаг куы фӕрӕдийы ӕмӕ йӕ куы зона, мӕнӕ фӕрӕдыдтӕн, мӕ бафидын дӕр хъӕуы, уӕд ӕнӕмӕнг дарддӕр йӕхи хъахъхъӕндзӕни мӕ дыккаг хатт уыцы бынаты уӕддӕр нал фӕрӕдидзӕни. Ӕмӕ уыдон та фылдӕр ӕвӕрынц уым, мӕ фылдӕр цӕфтӕ кӕм ӕрцӕуы, уыцы рӕтты. Руслан, дӕхӕдӕг раджы кӕныс, зӕгъгӕ, уӕд агӕпп кӕнис? Раздӕр-иу, ӕвӕццӕгӕн, агӕпп кодтаин, фӕлӕ тынг архайын, цӕмӕй мӕ бон куыд у, афтӕ сырхыл нӕ фӕцӕуын, уый тыххӕй мӕ тӕссаг у зонынӕй. Стӕй-иу мӕ фыд куыд дзырдта, уый бӕсты иу гыццыл байрӕджы кӕцӕй нӕ фӕлтау ма бахӕццӕ уай. Мӕ ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ нӕ хъӕуы тагъд кӕнын, уыцы иу-дыууӕ минуты царды ивгӕ ницы акӕндзысты, фӕлӕ йӕ бон бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕн у бауромын. Хуыцау бахизӕд, ӕвзӕр хъуыддаг куыд нӕ рцӕуа, уӕддӕр куы ныццӕва искӕй, уӕд ӕрлӕудзӕн ӕмӕ иу цалдӕр сахаты рӕстӕг фесафдзынӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕмбарын ӕмӕ нӕ фӕцӕуын. Иугӕр ацы стратегийыл кусын бахъуыди ногӕй, уӕд уый уый нысан у, ӕмӕ уымӕй размӕ цы проекттӕ ӕмӕ пълантӕ уыди, уыдон куыстхъом нӕ фесты. Уый размӕ дӕр раст куыстой. Кӕй загътон, дзӕвгар фӕкъаддӕр сты, дыууӕ хатты къаддӕр. Цӕфтӕ дӕр, стӕй чи фӕмард, уыдон дӕр. Фӕлӕ дарддӕр кусын хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр дзы бирӕ хъӕуы, цы фӕндаг саразынӕн, адих кӕнынӕн, цы камерӕтӕ ныртӕккӕ мӕнӕ Алагирӕджы зӕлмӕ уым дӕр проект кӕнынц, цӕмӕй фӕтӕндӕр суа ӕмӕ адих кӕной. Стӕй Ӕрдонӕй Дзӕуджыхъӕумӕ уым дӕр ма иу гыццыл хай баззади Ӕрхонкӕй, ӕмӕ сыл кусынц. Куыст цӕуы ӕмӕ нӕ ныфс дарӕм, уыдон куы скӕной, уӕд фӕхуыздӕр уыдзӕн уым дӕр хъуыддаг. Цас бӕрнон дӕм кӕсы Руслан шофыр йӕ кармӕ гӕсгӕ? Кармӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ пенсийы рӕстӕг кӕй хонынц, уый дзӕгъӕл не рхъуыды кодтой. Ӕмӕ алчидӕр алыхуызон. Мыл афтыдтой пенсийы рӕстӕг. Мӕ уый тыххӕй зын афтыдтой, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн цӕргӕ дӕр фылдӕр кӕн, стӕй ӕнӕнизӕй дӕр фылдӕр цӕрын райдыдтой. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр афтыдтаиккой. Ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ йыл цы афтыдтой, уымӕй уӕлдӕр куы цӕуай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон хорз нӕу, уӕд фылдӕр хъӕуы хъахъхъӕнын. Ӕмӕ стӕй адӕм дӕр алыхуызон сты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕдмӕ хорз у. Ир та ногӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрхӕссӕм ма уӕрӕсейаг специалисттӕ афтӕ зӕгъынц, 34 азы йӕ уыцы кары адӕм саразынц ӕппӕт арӕхдӕр фӕндаггон фыдбылызтӕ. Уыдон вӕййынц сӕ архайджытӕ. Иугӕр, иугӕр дзурӕм фӕндаггон фыдбылызтыл, сӕ аххосӕгтыл, уӕд нӕм ис хӕрзцыбыр комментарий. Райстам ӕй нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады паддзахадон автоинспекцийы управленийы хайады сӕргълӕууӕг пъӕлицӕйы майор Мыстулаты Аланӕй. Хӕрзцыбырӕй нын загъта, уӕддӕр фӕндаггон фыдбылызтӕ цӕй аххосӕй ӕрцӕуынц. Байхъусӕм ын йӕ ныхасмӕ. Фӕндаггон фыдбылызтӕ арӕхдӕр цӕуынц, машинӕтӕ кӕрӕдзи ныхмӕ куы рацӕуынц, уӕд. Пешеходтӕн ахизыны бар куы нӕ раттынц. Автомобилон фӕндӕгтӕй ӕнӕнхъӕлӕджы куы ахизынц иуфарс, уӕд. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры сӕхи бӕласыл кӕнӕ ӕндӕр истӕуыл куы скъуырынц, уӕд. Фото-видеокомплекстӕй иваргонд ӕрцыдис 600 мины бӕрц. Загъта нын уый дӕр Мыстулаты Алан, ома 600 мины бӕрц камерӕты фӕрцы ивар райстой, зӕгъгӕ. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Руслан, уӕддӕр цы хуыздӕр у, ивартӕ исыны хъуыддаг ӕви профилактикӕ? Дыууӕ дӕр кӕнын хъӕуы иумӕ, фӕлӕ адӕймаг куы не мбара, истӕмӕй бафхӕрдзысты, уӕд арӕх тынг ӕххуыс нӕ вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ иумӕ кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ адӕймаг фӕрӕди. Вӕййы афтӕ фӕрӕдыди ӕмӕ уӕд дыккаг хатт нал кӕндзӕн. Фӕлӕ мӕнӕ барӕй чи кӕны, стӕй йӕхи нӕ пъландард чи кӕны, уымӕн уый та ӕфхӕрын хъӕуы ӕнӕмӕнг. Руслан, тынг бирӕ аиппытӕ иуӕй-иу хатт ӕрхӕссынц, шофырты чи цӕттӕ кӕны, уыцы ахуыргӕнӕндӕттӕм. Ома фаг дӕсныйӕ нӕ рацӕуынц уырдыгӕй ӕмӕ фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бон кӕнӕ къуыримӕ уӕддӕр хъуамӕ искӕй ныццӕвой. Ды сын цы аргъ скӕнис, кӕд сыл кӕд сӕ куыстимӕ фембӕлыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон ӕртӕккӕ кусынц, стӕй уым дӕр бирӕ мидхъуыддӕгтӕй кӕнгӕ у. Кӕд ма ӕз хъуыды кӕнын, раздӕр-иу уыди гӕнӕн ӕмӕ мӕнӕ ахуыр дӕр ма скӕмӕ дӕн, афтӕмӕй гӕххӕтт радтой, уӕд ӕз фӕстаг цалдӕр азы уый хъусгӕ дӕр никуал фӕкодтон. Нӕхимӕ иннӕ рӕтты нӕ зонын, фӕлӕ нӕхимӕ хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Ӕмӕ уый хорз у. Уый тыххӕй мӕ сӕ домӕнтыл хӕцынц ӕмӕ нӕ уадзынц ӕнӕ уымӕй. Стӕй ма мӕнӕ кӕй загътай, фылдӕр цӕфтӕ рауайы 34 азы кӕуыл цӕуы. Уыдон знон нӕ фесты скъола. Уыдон ӕйттӕй цӕуынц, 10-15 азы хӕдтулгӕ тӕрынц. Ӕмӕ уый мӕнӕ скъолайы ӕвзӕр сахуыр кодтой, аххос нӕу. Уыдон мӕнӕ тынг дзӕбӕх чи цӕуы, ахӕм адӕм сты. Фылдӕр хатт афтӕ йӕм куы ркӕсӕм, уӕд скъола чи фӕци, уыдон фӕцӕуынц сабыргай, кӕм тӕрсгӕ дӕр фӕкӕнынц, кӕм цымӕ уыдонӕн цӕф кӕд вӕййы, уӕддӕр мӕнӕ гыццыл кӕмдӕр сӕхи бахафынц, бацафынц. Тынг цӕфтӕ уыдон бирӕ нӕ вӕййы. Стӕй ӕртӕккӕ мӕнӕ фылдӕр кӕсын ӕмӕ ахуыр чи кӕны, уыдон сты чызджытӕ. Фылдӕр ма уыдон цӕфгӕ дӕр къаддӕр кӕнынц уӕддӕр сӕхи. Хӕдӕгай зӕгъыс, фӕлӕ статистикӕ нӕ хъуыды кӕныс. Ӕрмӕстдӕр 16% фыдбылызтӕ Тӕккӕ уал уӕддӕр нӕлгоймӕгтӕ фылдӕр сты, хӕдтулгӕты шофыртӕ ӕмӕ уый тыххӕй дӕр афтӕ у. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ чызджытӕ сабырдӕр цӕуынц. Стӕй тагъддӕр уыйас нӕ фӕкӕнынц. Уый дӕхи Мӕхимӕ гӕсгӕ мӕнӕ сӕм афтӕ фӕкӕсынмӕ сабырдӕр, уӕздандӕр цыд кӕнынц. Уым дӕр алхуызон вӕййы, фӕлӕ. Руслан, цӕмӕ дӕ бафарстам кары тыххӕй дӕр ӕмӕ ӕндӕр регионты, ӕндӕр бӕстӕты тыххӕй дӕр, уый дын ӕртӕккӕ бамбарын кӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ фӕндаггон нысантӕ, цырӕгътӕ, видеокамерӕтӕ, уыдон сты фыдбылызтӕ къаддӕр цӕй фӕрцы кӕнынц, уыцы мадзӕлттӕ. Фӕлӕ ма ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕй иу у профилактикӕ, ӕнӕрынцайгӕ архайд сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ. Ахӕм куыст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дӕр. Фӕлӕ ӕрӕджы интернеты апарахат япойнаг сывӕллӕттӕн фӕндагыл къӕрцхъус уӕвын куыд ахсджиаг у, уый ӕвдисӕг дӕнцӕгтӕ. Зӕгъӕм, самокаттӕ ӕмӕ велосипедыл чи фӕцӕуы, уыдон дӕр хъуамӕ зоной бӕлвырд домӕнтӕ. Хъус цӕмӕ дарын хъӕуы ӕмӕ цы фӕстиуджытӕм ӕрцӕуӕн ис, домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй куы кӕсай, уӕд. Не ргом ма здахӕм мын ацы видеоӕрмӕгмӕ цас ахадгӕ разынд, уымӕ. Стӕй ма-иу хорзӕхӕй уӕ хъус ӕрдарут, сывӕллӕттӕ дзы сӕхи куыд дардтой, уымӕ, цы ахаст сӕм уыди, цы федтой йӕ уый фӕстӕ. Хорзӕхӕй. Сагъдау аззадысты сывӕллӕттӕ. Профилактика дзӕбӕх мадзал у. Стӕй мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыд, Руслан, бахатыр кӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕм карз ӕвдисӕнтӕ, дӕнцӕгтӕ уӕддӕр сывӕллоны зӕрдӕйы хуыздӕр ӕмӕ фидардӕрӕй баззайынц. Ӕмӕ фидӕны куы йӕм ӕрцӕуа цыдӕр закъон фехалын фӕндагыл, уӕд уый йӕ цӕстытыл уайдзӕн ӕмӕ ахъуыды кӕндзӕни 100 хатты, цӕмӕй закъон ма фехала. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы, уый тыххӕй мӕ ӕз арӕх фӕдзурын афтӕ, мӕнӕ чи райста гӕххӕтт, мӕ бон у цӕуын, уый хъӕуы цалынмӕ ахуыр кӕнут, ме баласын хъӕуы фыццаг рынчындонмӕ, мӕнӕ цӕфтӕ кӕм вӕййынц, уӕззау цӕфтӕ, сӕстытӕ, уырдӕм ӕй баласын хъӕуы, мӕ йын равдисын. Мӕнӕ ай раст нӕ цыди, мӕнӕ ай сырхыл ацыд, мӕнӕ ай афтӕ бакодта, мӕртӕккӕйы рынчындоны. Фӕстӕ та сӕ хъӕуы уӕлмӕрдтӕм аласын. Мӕ сын сӕ уым дӕр равдис. Мӕнӕ ай сырхыл ацыд, мӕ фӕмарди, мӕнӕ ай сырхыл ацыд, мӕ фӕмарди, ай дӕр йӕхи нӕ хъахъхъӕдта. Мӕ уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ къаддӕр уыдзысты. Ай мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрмаг нӕу, мӕ кусын хъӕуы, барын кӕнын хъӕуы сывӕллӕттӕн нӕмӕ. Зӕгъын ӕй хъӕуы, уый машинӕ кӕй скъуырдта, уый манекен у, уый ӕгас адӕймаг нӕ уыди, афтӕ ма чи бамбары. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕмбарынц, фӕлӕ уӕддӕр йӕхимӕ гӕсгӕ дӕр ӕмбары, уый хорз хабар нӕу. Руслан, ома Ирыстоны цал ахӕм цау ӕрцыди, нӕ ӕвзӕр чи фӕци, мӕнӕ фыдбӕллӕхӕй чи фӕмарди, мӕ уыцы хабӕрттӕ мах иууылдӕр хъусӕм. Фӕлӕ уӕддӕр фӕндагмӕ куы рацӕуынц шофыртӕ, уӕддӕр кӕдӕм фӕтӕхынц? Цӕуыннӕ ис ахъуыды кӕнын, ӕз психологи не мбарын, куы йӕ зоныс, фыдбылызмӕ рцӕуынмӕ иу къахдзӕф йеддӕмӕ нӕ хъӕуы, цӕуыннӕ бауромыс дӕхи, цы скуса адӕймагӕн йӕ сӕрызонды? Махӕн ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ гыццыл чи тагъд фӕкӕны, чи цы, йе дзӕбӕхыл ахъуыды код, кӕдӕм тагъд кӕныс. Уыцы иу-дыууӕ минуты ницы ивы. Мах цалдӕр хатты кодтам эксперимент, мӕ иу Дзӕуджыхъӕу иу кӕронӕй иннӕмӕ цыдыстӕм. Мӕ иу, иу цыди, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ, правилӕтӕм гӕсгӕ, иннӕ та цыди тагъд, мӕнӕ ӕййӕфта иуырдӕм, иннӕрдӕм. Ӕмӕ сырхыл куы нӕ ацӕуай, фӕлӕ тынг тагъд, уӕд иу кӕронӕй иннӕмӕ рамбулдзынӕ минут дыууӕ, уый дӕр дзы нӕ уыдзӕн. Сырхыл куы цӕуай, уӕд та ӕртӕ цыппар, уӕддӕр ницы ӕмбулыс, кӕд бахӕццӕ уай, уӕд. Меллер фӕхъуыды кодта ӕмӕ ницы. Стӕй-иу мӕнӕ искуыцӕй куы цыдыстӕм дард фӕндагыл, уӕд вӕййы 10, 12, фылдӕр дӕр сахаты. Мӕ уым дӕр ӕм кастыстӕм, ӕмӕ мӕнӕ кӕд ӕмбал афтӕ цӕуыс, ӕмӕ тагъд кӕныс, уӕд фӕллайгӕ дӕр тагъддӕр кӕны адӕймаг, стӕй фыдбылызӕй дӕр тӕссаг у. Ӕмӕ иу 12 сахат цӕугӕйӕ сахатырдӕг раздӕр куы ссӕуай, гыццыл фылдӕр фӕлладӕй, уӕддӕр афынӕй кӕндзӕн ӕмӕ ницы рамбула. Адӕймаг йӕхимӕ гӕсгӕ кӕдӕмдӕр тагъд кӕны ӕмӕ цыдӕр скӕндзӕн, фӕлӕ уӕвгӕ нӕ. Мӕ уый ӕмбарын хъӕуы, мӕ уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Руслан, нӕ ныхас афтӕ ма рауайӕт, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ шофыртӕ чи сты, уыдоны кой кӕнӕм. Фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕххӕстбарджын архайджытӕ сты фӕндагыл. Уыдон дӕр арӕх рӕдийынц, стӕй уыдон, уыдонимӕ дӕр хъӕуы Уый куы шофыр дзурыс ныртӕккӕ ӕви, ӕви чи? Ӕз фистӕгӕй дӕр фӕцӕуын ӕмӕ хӕдтулгӕйы шофыр дӕр дӕн. Фӕрӕдийынц. Арӕх фӕрӕдийынц, стӕй се ппӕт пешеходтыл нӕ цӕуӕм. Уый дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй бирӕтӕ кӕнынц тӕхгӕ. Мӕ фыд бынтон гыццыл ӕмӕ мын дзырдта афтӕ, фӕндаджы сӕр тӕхгӕ ма кӕ, ӕрлӕуу, акӕс, ӕмӕ цӕугӕ кӕд тагъд, фӕлӕ цӕугӕ. Уый тыххӕй мӕ тӕхгӕ кӕнай, уӕд дӕ шофыр нӕ уыны. Мӕ васт искӕй фӕстӕ рагӕпп кӕндзӕн ӕмӕ дӕ нӕ фендзӕн. Куы дӕ уына цӕуыс, уӕд дӕ уыны мӕ сӕ фылдӕр, сӕ 90% дӕ уынынц мӕ дӕ мӕ бауромдзӕн. Фӕлӕ тӕхӕн нӕй. Мӕ сӕм арӕх фӕкӕсын, мӕнӕ сылгоймаг, нӕлгоймаг дӕр рацӕуы сывӕллонимӕ. Ӕмӕ йын бынат фӕндаг ын куы радтой, уӕддӕр фӕцӕй тӕхынц. Кӕдӕм тӕхыс? Цӕуын хъӕуы тагъд, фӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр раст нӕ кӕнынц, ӕмӕ ма сывӕллӕтты дӕр ахуыр нӕ кӕнынц. Ерманӕм рӕстӕг ис иу гыццыл, ма ӕрхӕсдзынӕн та ногӕй мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ацы аз 10 мӕймӕ ӕрдӕбон фистӕгӕй цӕуджыты кой скодтам ӕмӕ ацы аз афӕдзы райдайӕнӕй фистӕгӕй цӕуджытимӕ срегистраци кодтой 130 фӕндаггон фыдбылызы. Уыдоны аххосӕй ма дзы фӕмарди 10 адӕймаджы. 131 адӕймаджы та хъыгдард баййӕфтой алы цӕфтимӕ. Иннӕ ахӕм, сывӕллӕттӕ кӕм уыдысты, ахӕм фӕндаггон фыдбылызтӕ афӕдзы райдайӕнӕй ӕрцыди 119 ӕмӕ уыдонӕй амарди цыппар сывӕллоны, 141 та алыхуызон цӕфтимӕ рынчындӕтты ӕмӕ афтӕ дарддӕр бахаудтой. Йӕ рахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ сты. Мӕ дзы зӕрдӕ нӕ райы, раст зӕгъгӕйӕ. Руслан, Фаронимӕ абаргӕйӕ та куыд къаддӕр фесты? Ернӕм фаронимӕ абаргӕйӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй, о, мын ацы азы бӕрӕггӕнӕнтӕ райстам. Фӕлӕ уый дӕр хъуыдыйаг у. Афӕдзы кӕронмӕ, ӕвӕццӕгӕн, скӕндзысты уыцы хатдзӕгтӕ, ӕмӕ уӕд бӕрӕг уыдзӕни. Руслан, нӕуый та дӕуӕн дӕхи кӕстӕртӕ фӕндаггон, фӕндаггон домӕнтӕ цас хорз зонынц? Архайын, ӕмбарын кӕнын ӕппынӕдзухдӕр кӕстӕртӕн дӕр, хиуӕттӕн, хӕрӕфырттӕн, се ппӕтӕн дӕр. Кӕуыл мӕ бон цы, уыдонӕн ӕмбарын кӕнӕм, стӕй нӕм арӕх мӕнӕ адӕмон фронтимӕ дӕр вӕййы иумӕйаг мидхъуыддӕгты министрадимӕ фӕкусӕм, фембарын кӕнӕм, хсӕв дӕр куыд хъуамӕ цӕуой, хъуамӕ ӕрттивгӕ кӕна дзаума, цӕмӕй хсӕв зына, уыдӕттыл дӕр кусӕм, фӕлӕ нӕмӕ хъӕуы кусын скъолатимӕ, рӕвдауӕндӕттимӕ, Ӕнӕмӕнг уыцы куыст хъуамӕ цӕуа, ӕмӕ уӕд къаддӕр кӕндзӕнис йӕ нымӕц. Бузныг, Руслан. Кӕд нӕ фехъусиккой, чи нӕм хъуыста, уыдон, ӕмӕ кӕд гыццыл бӕрнондӕр цӕстӕй кӕсиккой, канд сӕхимӕ нӕ, фӕлӕ сӕ алыварс чи, уыдонмӕ дӕр. Сӕйрагдӕр уый у мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй ӕрмӕст стратегитыл ӕмӕ паддзахадон программӕтыл ӕнцайын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма хи зонындзинӕдтыл дӕр ӕмӕ хи бӕрнондзинадыл ӕууӕндын хъӕуы. Бузныг дӕуӕн, Руслан. Ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азты кӕрон Самарайы область Тольяттийы бынӕттон газет сарӕзта конкурс «Сызгъӕрин нана». Йӕ мидис уыд тынг хуымӕтӕг. Ӕхсӕнадон транспорты-иу къухбавӕрӕн цы рӕстӕг нӕ уыд, уыцы сахат-иу автобус кӕнӕ троллейбусмӕ бахызт ацӕргӕ сылгоймаг. Бынат ын-иу чи радта, уыцы хӕрзгӕнӕгӕн-иу балӕвар кодтой сызгъӕрин дзаума. Фӕлӕ иу хатт зӕронд усӕн йӕ ном у Трифонова Вера Кузьминична, йӕ бынат ничи радта ӕмӕ-иу уӕд сылгоймаг ӕнӕхъӕн горӕтыл лӕугӕйӕ ӕрзылд. Конкурс та комкоммӕ эфиры цыд бынӕттон радиойӕ. Уӕд Вера Кузьминичнайы маршрутмӕ йӕ хъус ӕнӕхъӕн Тольятти дӕр дардта. Уыд рӕстӕг уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыди иунӕг ахӕм проект хуымӕтӕг хорз хъуыддаджы тыххӕй адӕймагӕн лӕвар кӕм кодтой. Цӕрджытӕн сызгъӕрин кӕй лӕвӕрдтой, уый тыххӕй Верӕйы та сызгъӕрин нана рахуыдтой. Знон хӕдӕгай сылгоймагыл сӕххӕсти 90 азы. Ацӕргӕ сылгоймаг федта хӕст, ӕххормаг азтӕ, бавзӕрста бирӕ тухӕнтӕ, фӕлӕ раздӕрау у хъӕлдзӕг ӕмӕ цӕрдӕг, хъомыл кӕны йӕ цоты цоты, йӕ зӕрдӕмӕ дары уыдоны цоты дӕр фенын. Уыдон та уын Тольяттийы хабӕрттӕ, фӕлӕ Людӕ нӕхи ирыстойнаг сылгоймӕгтӕ дӕр сӕрӕндзинадӕй ничи амбулдзӕн. Сӕрӕндзинад ӕмӕ сӕ аивадон дӕсныйадӕй. Мӕнӕ, зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы ис ансамбль «Мелодии гор». Ӕмӕ цалдӕр бон размӕ Уӕлахизимӕ сыздӕхтысты Мӕскуыйӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсӕй «Душа баяна 2025», зӕгъгӕ. Бацахстой дзы дыккӕгӕм бынат. Чызджытӕ ирон культурӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы сфӕлдыстадон къордты хсӕн куыд апарахат кодтой, иннӕтӕй арӕхстджындӕр цӕмӕй разындысты ӕмӕ ирон цагъд иннӕ адӕмыхӕттыты цӕгъдтытӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, уыдӕтты тыххӕй та нын радзурдзысты сӕхӕдӕг. Ӕрӕфы районы культурӕйы галуаны хихъӕппӕрисадон адӕмон ансамбль «Мелодии гор» разамонӕг Цориты Фатимӕ, Ансамблы архайджытӕ Тегаты Лида ӕмӕ Малиты Ленӕ. Ленӕ та ма уыд Толдзгуны культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг дӕр. Ахӕм уазджытӕ нӕм ӕрбацыд. Айзӕр, уӕ хорз. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Чызджытӕ цыдӕр ӕнкъард бадт кӕнут, фӕлӕ хъуамӕ цыма хъӕлдзӕгдӕр уат, афтӕ мӕм кӕсы. Фатимӕ, дӕуӕй мӕ райдайын фӕнды. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕ ӕнкъарӕнтӕ конкурсы размӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ахӕм хӕрзиуӕгимӕ куы ахӕм хӕрзиуӕгон куы рхауди, уӕд? Конкурсы райдайӕн адтӕй Железноводски апрели мӕй райдӕдта. Мӕхе уордӕмӕ ку фӕццудан, уӕд уоми дӕр дуккаг бунат райстан. Ма нин равардтонцӕ сертификат Москумӕ суперфиналмӕ. Ма нӕ чинӕн адтӕй кӕрон хезгӕ дӕр ӕй нӕ кодтан растзӕгъгӕй, уӕхӕн нӕбал ӕруайдзӕй, зӕгъгӕ, уотӕ. Ма не суперфиналмӕ равардтонцӕ над, фӕндаг. Ма хеудӕй ардӕмӕ айдагъдӕр хеумӕй цардан. Кӕд цӕуджан, кӕд цӕуджан, кӕд цӕуджан. Гъема ӕрхъӕрттӕй ноябри мӕйӕ, ма нӕмӕ ӕрвистонцӕ финстӕг, приглашение, хонӕн уӕ суперфиналмӕ. Гъема нӕ райони. Нӕ сӕргълӕууӕг ка е нӕ разӕй уотемӕй нӕ разӕнгард кодта, разӕнгард кодтонцӕ ӕгасӕйдӕр. Фӕццотӕ, фӕццотӕ ма хъауритӕ бавзаретӕ, ирон фӕндури цагъд фегъосун кӕнтӕ Уӕрӕсейӕн. Гъема ӕцӕгӕйдӕр нин бантӕстӕй гье. Фӕццудан. Майрӕсугъддӕр ба мӕнӕ Лидӕ радзордзӕй, нӕ балц куд адтӕй, уой. О, фӕлӕ ма Лидӕй уӕд фыццаг афӕрсон. Нӕ уый хуыйны душа баяны, фӕлӕ ацыдыстут сымах та фӕндыртимӕ. Баяныл уын ничи цӕгъды? На ӕма мӕнмӕ бахеуӕн ӕнкъарӕн фӕззиндтӕй хече конкурси ку архайдтан, уӕд мӕ хеуӕн ӕнкъарӕн фӕззиндтӕй ма уруссаг баян, удта дигорон фӕндур ӕнцӕ ӕнсувӕр ӕнсувӕр ма хуӕрӕ. Ма чи уӕлдай ирон фӕндур, дигорон фӕндур. Уӕлдай си нечи ес. Ирон фӕндур, уруссаг баян ма ирон фӕндур ӕнсувӕр ма хуӕрӕ. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Мӕнмӕ хеуӕн ӕнкъарӕн фӕззиндтӕй ӕцӕгӕйдӕр. Ма уотӕ нӕй. Ӕз уӕ фӕрсинаг уыдтӕн, цӕмӕй хицӕн кӕнынц фӕндырмӕ баян, раст зӕгъгӕйӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нецӕмӕй, уой туххӕн ӕма ма гъӕуама цӕмӕ е дӕр цӕгъдуй мелоди, уруссаг мелодитӕ цӕгъдуй, кӕчитӕ цӕунцӕ мах зӕрдӕмӕ хъӕбӕр. Ирон фӕндури зӕлтӕ ба вообще ой хатир корун, ечи загъдӕй уруссагау ке сдзурдтон, фал е ба ке зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, уӕхӕн адӕймаг нӕ е дуйнебӕл, уой туххӕн ӕма гъӕлӕси хатт, ирон фӕндури гъӕлӕси хатт зӕрди ауиндзгутӕмӕ хезуй, ауиндзгутӕмӕ хезуй. Еуӕхӕн зӕлланг гъӕлӕси нес фӕндурӕн, ирон фӕндурӕн. Лена, дӕумӕ фӕнды афӕрсын. Уӕд Ирмӕ бадын ӕмӕ хъуыды кӕнын, уый дын Железноводск, Железноводск загътат, нӕ, дыккаг бынат, Мӕскуыйы дыккаг бынат, мӕ мӕхинмӕ мӕсты кӕнын фыццаг бынат чи бацахста, уымӕ чи уыди, уый? Чи у амбылдта? Фыццаг бынат адтӕй аллихузи номинацитӕ си адтӕй. Ма алли номинаций дӕр Херонши Северный Кавказ представлять кодта мах айдагъдӕр. Мӕнӕ хенур мах коллектив. Ӕндӕр айнетӕ бадтӕнцӕ, ӕгасӕйдӕр Сахалинӕй, хъӕбӕр устур идарддӕр рауӕнтӕй. Дугай суткитӕй добираться кодтонцӕ едимӕ Москумӕ. Хеохӕр рауӕнтӕй. Ма ӕвӕджи Кавказӕй мах ке адтан, сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Иунӕг уыдыстут? Иунӕг мах адтан Кавказӕй, Северный Кавказӕй мах адтан. Ӕвӕджи уомӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕццудан, то что ӕндӕр хузи уруссаг ӕздӕхни си на адтӕй, фал си ӕндӕр хузи ӕздӕх адтӕй. Мӕ коллектив кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр бастӕнцӕ, кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр хуӕцунцӕ, хъӕбӕр федар идимӕ зӕрдӕй рандан тунстан, цӕмӕй бунат нин раттонцӕ. Ма нин сакка кодтонцӕ. Мама, уым конкурсы архайджытӕй, жюри уӕнгтӕй исчи ирон цагъд фехъуыста? Фӕндыр цагъд? Цума неке, Китайӕй дӕр садтӕй жюрийы. Бадтӕнцӕ ма сӕ размӕ адтан, нӕ тӕккӕ разӕй бадтӕнцӕ жюри. Ма нӕмӕ мӕнӕ хатт кастӕнцӕ, сӕ телефонтӕ систонцӕ, ма нӕ истонцӕ телефонтӕ, ӕрдзӕфтӕр кодтонцӕ. Мӕнӕ нӕ хӕццӕ цума участниктӕ адтӕнцӕ, хеуотӕ нӕ хӕццӕ поддерживать кодтонцӕ. Ма нин уже хъӕбӕр фехцӕуӕн ӕй уӕд уже нӕхе. Хатир Лена, уӕхӕн гъуддаг дӕр ма си адтӕй, ма си уолӕфуни рӕстӕг нӕ уидӕ жюрийӕн. Ма мах фӕййей бадианӕ кенӕ рацо-бацо кодтайнӕ ма ку рацӕуиуонцӕ, уӕд нӕ фӕндуртӕ ка уонӕбӕл ниммӕнатӕ се нгулджитӕй ӕруайуонцӕ, расе райивазиуонцӕ, дессаг сӕмӕ кастӕй. Иван ну аккордеони хӕццӕ еумӕ къенхузӕн нӕй, ма сӕмӕ дессаг кастӕй цӕхуӕн цӕхуӕнӕй Йӕ хъӕлӕс цавӕр уой, нӕ? Ма уӕддӕр сӕ зӕрдӕмӕ уӕддӕр фӕцыди, цы загътой ир фӕндыры хъӕлӕсы фӕндыры цагъды тыххӕй, мыййаг, тынг цымыдисаг нын уый базонын, куыд раппӕлыдысты музыкалон инструмент. Коллективтӕ сӕ хъӕбӕр берӕ адтӕй, ма алли коллективи кой уотӕ лӕмбунӕг нӕ кодтонцӕ. Уотӕ си нӕ рауадайдӕ. Фал сӕ цӕстӕнгаси ба хъӕбӕр бӕрӕг адтӕй, уотӕ ку цагътан, гъеуӕд мӕнӕ хатӕ ӕрдзӕф нин кодтонцӕ, мӕнӕ цӕмӕдесӕй нӕмӕ кастӕнцӕ. Берӕ рауӕнтӕй Китайӕй зӕгъӕ, Кореяй зӕгъӕ, Казахстанӕй зӕгъӕ, хъӕбӕр берӕ рауӕнтӕй си адтӕй жюри. Жюри, жюри. Лида, цӕмӕй ӕнкъард ма кӕнай, уый тыххӕй дӕумӕ дӕр раздӕхӕм. Дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, дӕу фӕндырӕй цӕгъдыныл чи бафтыдта, уый, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ азты размӕ уыди, нӕ? О, Берӕ ӕнзти разӕй. Ма чи уыди уыцы ахуыргӕнӕг? Кизгӕ Самоучка адтӕн, некӕми ахур кодтон. Хъӕбӕр минкъий кизгӕ адтӕн, еутемӕй райдӕдтон ӕвзарун фӕндурбӕл уарзтон. Ӕз хъӕбӕр берӕ уарзун ирон фӕндури зӕлтӕ. Ма сӕмӕ хъӕбӕр ӕнхецӕ адтӕн. Ма еутӕ ба ӕвзурстон, ӕвзурстон, ма мин сувайун райдайидӕ цагъд. Ма еске ку рамӕлидӕ, уӕд ма цӕудуни барӕ нӕ адтӕй, мӕ мадӕ мӕ нӕуӕджидӕ, ма хуссӕни бунмӕ балӕсинӕ, ма хеуми цӕгъдинӕ, ма мӕ уордӕгӕй рахӕр-хӕр кӕнидӕ, ма мӕ ӕрнӕмидӕ. Нӕ дан дин ходуйнаг нур ка рамардӕй, уомӕ гӕсгӕ дан куд цӕгъди. Ма еутемӕй райдӕдтон цӕгъдун, ма ӕртиндӕс анземӕ уже кусӕнхӕстӕй. Еута нӕ культури хӕдзари адтӕй кафгути къуар. Ма нур берӕ сӕй фӕндурдзагъд ку кодта, уотӕ берӕ нӕ адтӕй. Ма мин уоми байхӕс кодтонцӕ ечи ансамблӕн цӕгъдунмӕ. Ма хеуонӕн цагътон, фӕсенцагътон, цалдӕнгӕ фарнӕ берӕ уӕд кинджи рцудтӕн, хеуоди уалӕнгӕ цагътон ечи ансамблӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй ирон фӕндури цагъд, уӕдта мӕнӕ нур кӕми адтан, хеуонӕн дӕр мӕнӕ и концертный зал кай, хеуми ку райвазтан фӕндуртӕ, айдагъ мӕнӕ нӕ рацуд ка адтӕй, нӕ хъӕппӕл, нӕ уӕледарӕс, хъӕбӕр рӕсугъд адтӕнцӕ етӕ дӕр. Ма мӕн хатт уже сценӕмӕ цӕун ку райдӕдтан, хеут нӕбӕл райдӕдтонцӕ уже ӕрдзӕф кӕнун жюри ка бадтӕй, етӕ. Ма хъӕбӕр даже сӕ къохтӕй дӕр ма ракафиуонцӕ, еутӕн хъӕбӕр-хъӕбӕр, ма хъӕбӕр рӕсугъд игъустӕй ирон фӕндурдзагъд, хъӕбӕр рӕсугъд. Ма нӕхе зӕрдӕмӕ дӕр хъӕбӕр фӕццудӕй. Фал мӕнӕ фур берӕ коллективтӕ си ке адтӕй, уомӕ гӕсгӕ ба куддӕр дузӕрдуг кодтан, зӕгъун, нур, нур нин ай бӕрцӕ адӕни астӕу Куы ницы уым рантыса, уый тыххӕй уа? Ну, уж переживать кодтан. Мӕнӕн вот мӕнӕ Фатима зӕрдитӕ райвардта. Фатима уотӕ мамӕ кӕнетӕ, алчидӕр хъӕбӕр хуарз уодзӕй. Мах дан гъӕуама Цӕгат Иристонмӕ кӕдзос цӕсгонӕй иссӕуӕн, ести диплом естей хӕццӕ. Зӕгъгӕ, мӕхе уотӕ нин зӕрдитӕ райвардта ма фӕуустурзӕрдӕйӕ ма райдайдта хъауритӕ дан ӕрбамбурд кӕнтӕ мах ба дан равдесӕн нӕ хъаурӕ. Лидӕ цал чындзӕхсӕвы ныццагътай дӕ фӕндырӕй? Чындзӕхсӕв ма хун, ма тачкот. Берӕ чындзӕхсӕвти. Ку бацӕуин, е нурхи хестӕр хуӕрдӕр ма мин адтӕй, дома молодой кизгӕ дӕр. Ма ку бацӕуин компанимӕ, еу ма бацӕуни уже райахӕссунцӕ мамӕ фӕндурмӕ, кӕнунцӕ цӕгъдгӕ, зӕгъгӕ. Еутемӕйти. Ма еути рацагътан хъӕбӕр дзӕбӕх рӕстӕгӕй фӕннинӕрдзӕф кодтонцӕ. Удта уже награждение ку райдӕдтонцӕ. Удта ба был переживать кӕнун райдӕдта мӕнӕ пачка, пачка адтӕй сӕ къохти ма сӕ Сымахӕй нӕма зыдтат, дыккаг бынат рамбылдтат? Нӕ, кӕцӕй зудтан. Изӕрӕй сӕ райдӕдтонцӕ. Ма мӕнӕ уже пачкитӕ есун ку райдӕдтонцӕ, и пачка минкъий гӕнгӕ цудӕй, и награждение пачка. Ма уӕддӕр зӕгъӕн, все, нечи бал, нечи не ратдзӕнцӕ. Ма представь себе, мӕнӕ гъенур цалдӕнгӕ Республика Северная Осетия дзыгы цалдӕнгӕ сдзырдтонцӕ. Уӕди уӕндгӕнгӕй нӕ лӕдӕрдтан, чи нин лӕвардтайуонцӕ, уой нӕ фурдессагӕй. Фал уой ку сдзырдтонцӕ, та гъӕдӕг кодта нӕхемӕ игъосӕ ма дипломом второй степени, медалью награждается Республика Северная Осетия, Алания. Ма хеуд уже хъӕбӕр кӕрӕдзей дӕр хъуритӕ кодтан, хъӕбӕр цийнӕ кодтан. Ӕгайтима нӕ минкъий Иристонӕн Цӕгат Иристони сӕрни бӕрзонд уодзӕй, сӕ цӕсгӕнттӕ барохс уодзӕнцӕ, зӕгъгӕ, сӕ зӕрдитӕмӕ сӕм бахастан игъӕлдзӕг чинадӕ. Ма нин хеуотемӕй хъӕбӕр фехцӕуӕнӕй. Иссудан Хуцауи ӕмбалӕн нӕййе, хеуой фӕрчи рӕстфӕндаг фӕцан, рӕстфӕндагӕй фӕстӕмӕ сӕздадан. Нӕ отдел культури хецау нин рахастонцӕ мӕнӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ къери бӕгӕни ма нин нӕхстӕр ку кодтан, уӕддӕр ракувтонцӕ, ку сӕздахтан, уӕддӕр нӕ хеуочертӕ къерей хӕццӕ сӕуазӕг кодтонцӕ. Хеуотемӕйти Хуцауи фӕрчы. Науи тынг диссаг у, стӕй уӕ къухы тынг стыр сгуыхдзинад бафтыди. Фыццаг хатт ацыдыстут ахӕм стыр конкурсмӕ? Фыццаг хатт ацу. Дардмӕ фыццаг. Дыккаг бынат рамбул. Мӕнӕ бон куы дзырдтат, уыцы стыр залы уӕ фӕндыртӕ куы аивӕзтат, уӕд мӕ цӕстытыл ауади уыцы хъӕлӕстӕ ӕмӕ уыцы зӕлтӕ та мӕ хъустыл ауадысты, хӕрзаг рӕсугъд уыди. Ерма зӕгъут, нӕ уый арӕх фембӕлӕм мах ныртӕккӕ чындзӕхсӕвы дӕр, ӕндӕр рӕтты дӕр. Ӕмӕ ирон цагъд нӕ, фӕлӕ мӕнӕ кавказаг цӕгъдтытӕ кӕнын райдайынц Ирыстоны. Ӕмӕ цыма ирон цагъд куыддӕр фӕсфӕд аззайы, ирон уӕздан рӕсугъд цагъд, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Сымах та уыцы хъуыддагмӕ куыд кӕсут? Мама уотӕ кӕсуй, уотӕ кӕсуй ма рӕстӕгӕй мӕмӕ раст нӕ кӕсуй мамма. Уотӕ хума ӕз мӕхуӕдӕг киндзӕхсӕвӕрти аргъ фӕуун, ес мӕмӕ уӕхӕн къуар дӕр. Ма ме зингомау фӕууй, уотӕ хума ирон ездон кафт неке раййафдзӕй. Беретӕ нӕбал фӕффӕндуй ечи цагъдмӕ игъосун дӕр хатт уотӕ фӕууй. Чызджытӕ, мах ам фӕндыры хъӕлӕсты кой кӕнӕм, фӕлӕ зонӕм, фӕсте уым уӕ лӕвар дӕр, уӕ лӕвар нӕ, фӕлӕ уӕ хӕрзиуӕг нӕ, фӕлӕ уӕ инструмент уемӕ ӕмӕ дзы иу гыццыл исты куы фехъусиккам, уӕд цы хъыгдары? Дӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Рӕстӕг нын уыйас бирӕ нал и, фӕлӕ уӕддӕр. Ага. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, цы ацӕгъддзӕн Лидӕ, уый нын зӕгъдзынӕ, цавӕр Хонгӕ, ирон хонгӕ. Ага. Уӕздан хонгӕ. Уӕздан хонгӕ. Уый та уын ӕмдзӕгъд дын кӕнӕм мах дӕр нӕ телекомпанийы номӕй. Уӕртӕ нӕ оператортӕм кастӕн мӕ тыххӕй лӕууыдысты ма ракафой, зӕгъгӕ, уый уымӕ гӕсгӕ. Ага. Фӕстаг фарст ма ратдзыстӕм, фӕццӕгӕнӕн рӕстӕг фӕвӕййы. Ӕнӕфӕндыр загъдӕй уӕ бон цал бон у фӕцӕрын? Ӕз куы зӕгъон, еунӕг бон дӕр нӕ. Нӕ рацӕгъдон Ӕз дӕр хенур нӕхемӕ еунӕгӕй ку райзайон, нӕхемӕ дӕр мӕмӕ ес фӕндур, хенур нӕхемӕ еунӕгӕй ку райзайон, еуӕддӕр тухӕй фӕллӕуун. Мӕнӕ дӕ сынтӕджы бынӕй куы раластой, уыцы мӕстытӕ исыс нӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы мондӕгтӕ хъуамӕ сисай. Уӕхӕннат мӕ фӕккӕнидӕ мӕ мадӕ уӕхӕннат. Мӕнмӕ ба Дом культури ес къуар оркестр народных инструментов. Машин мӕхуӕдӕг цӕгъдгӕ кӕнун, балалайкӕбӕл дӕр сӕ мӕхуӕдӕг дала фӕндурбӕл сахур кодтон. И у нас скъолай нӕмӕ есть автос ученики, минкъий гъӕуӕй Тулдзгун. Ма фармашин саятты ачанс башӕфташис. Хеуни ба автос финтасваллони уже участвовать кӕнунцӕ, цӕгъдунцӕ. Мы рацӕуӕн районмӕ дӕр фестивальтӕм Е хъӕбӕр хуарз ӕй. Алли бон дӕр хечи куст кӕнун. Нӕ кӕстӕртӕ ке зондзӕнӕнцӕ, ма нин смена ке уодзӕй, е хъӕбӕр хуарз. Уый сӕйрагдӕр, уый сӕйрагдӕр. Хъӕбӕр хуарз ӕй. Архайун гъӕуй хенур ӕз хӕдзари дӕр ирӕзуй кизгӕ, минкъий кизгӕ фондзанзи бӕлцӕуй ма ӕз дӕр архайун. Ага. Ӕмӕ чызджытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уын бантысдзӕн, уымӕн мӕ куыд дӕсны стут, уый уӕ цӕстыты цӕхӕрӕй дӕр бӕрӕг у. Ӕмӕ цы зонут, уый хъуамӕ дарддӕр дӕр зӕла. Стыр бузныг уын абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Ноджы фылдӕр уӕлахизтӕ уын зӕгъын нӕ зӕрдӕ иннӕ хатт фыццаг бынатимӕ. Хуыцауы саразӕд сымахӕй дӕр. Ӕхсызгон хабар нӕ бӕстӕйы спортсментӕн, стӕй сын сӕ арӕхстдзинадӕн аргъ чи кӕны, уыдонӕн. Дзюдойы ӕппӕтдунеон федерацийы хӕстгӕнӕн комитет нӕ бӕстӕйы дзюдоисттӕн бар радта сӕхи тырыса ӕмӕ гимнимӕ ерысты архайынӕн. Уый тыххӕй комитет ныффыста йӕ сайты. Ӕрӕджы уыцы хорзӕх фӕци белорусаг спортсменты. Ныр ӕрцыд уӕрӕсейӕгты рад. Федерацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ерысты рӕстӕг нӕ спортсменты ӕххӕстбартӕ ахъаз уыдзысты дзюдо размӕ кӕнынӕн. Уый та уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе кӕддӕриддӕр спорты ацы хуызӕй уыд фӕзминӕгты хсӕн. Люда ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, нӕ спортсментӕн ног уавӕрты сӕхи равдисынӕн фадат фӕцис абонӕй, дыууынӕстӕм ноябрӕй фӕстӕмӕ. Абу-Дабийы райдыдтой дзюдойӕ ерыстӕ. Уӕрӕсейӕгтӕ ӕд тырыса ӕмӕ гимн ныридӕгӕн уым сты. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм нӕ спортсменты бартӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕ ӕрцыбыр кодтой 2021 азы февралы. Фӕстӕдӕр сӕ бауагътой ерысты нейтралон статус архайын. Уӕдмӕ та уал нӕ республикӕйы фыццаг хатт фӕзынд ног спортивон дӕсныйад. Дзӕуджыхъӕуы тагъд хъуамӕ йӕ кой айхъуыса тох ифтонг тхэквондойӕн. Ныридӕгӕн уал ног дӕсныйады разамонджытӕ кӕнынц фыццаг къахдзӕфтӕ. Цымыдисаг у спорты хуызы ном йӕхӕдӕг дӕр тхе амоны къах, квон у тымбыл къух, до та нысан кӕны фӕндаг кӕнӕ ахуырад. Афтӕмӕй тхэквондойы философи у къах ӕмӕ тымбыл къухы фӕндаг. Уый бӕрӕг дары йӕ алы фезмӕлды дӕр. Фӕлӕ тхэквондойӕн ис цалдӕр хуызы. Специалист чи нӕу, уый сӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бакӕсгӕйӕ нӕ равзардзӕн. Афтӕмӕй та се хсӕн ис иуӕй-иу хицӕндзинӕдтӕ. Уыдӕттыл ӕмӕ фидӕны чемпионты хъомыладыл ныхас кӕнӕм нӕ изӕры уазджытимӕ. Уыдон та сты уӕлдӕр къӕпхӕны тренер тхэквондойӕ Баситы Алан, стӕй дунеон къласы спорты мастер Уӕрӕсейы Федерациимӕ дунеон чемпионатты призер Затиаты Асланбег. Уый изӕр хорз. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Алан, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Мӕнӕ цы дӕсныйады кой скодтам, уый цавӕрдӕр ног диссаг цыдӕр у, ӕмӕ дзы иу цалдӕр ныхасы куы зӕгъис, уӕд цы кӕны? Ног направлени у, цӕмӕй ӕндӕрхуызон направлени у. Ам цы цавӕр таэквондо нӕм и ам, уым хыл кӕн цымӕ сафтид къӕхтӕй. Къухӕй искуы хатт сымбӕлын кӕнынц риу, тынгдӕр къӕхтӕй хыл кӕнынц. Фӕлӕ ацы направлени та у къах ӕмӕ къухӕй хыл кӕнынц. Уыцы направлени ахӕм. Люда мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ къухтӕ суагъта, зӕгъгӕ, уый мӕ нӕ адонӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ тыхджындӕр направлени у, мӕ рӕсугъддӕр у. Мӕ бакаст мӕ рӕсугъддӕр у. Ма уый кӕцӕй ӕрбацыдис, стӕй йӕ цӕмӕ сфӕнд кодтат райсын? Не мбал кӕмдӕр мероприятие уыди Мӕскуыйы. Мы базонгӕ президентимӕ Российской Федерации, мӕнӕ ГТФ-ы хицау чи у, уый, ГТФ-ы таэквондойы хицау чи у, уый. Мӕ загъта, Дзӕуджыхъӕуы, дам, уӕм нӕй, Уыцы федерацимӕ, дам, ӕй райгом кӕнут. Мӕ, дам, ма искӕй ссарут, тренер рагӕй чи кусы, уый. Не мбал куы Мӕскуыйы, уӕд базонгӕ мӕ кодта телефоны уылты уыцы президентимӕ Дамир Дилярович Халилов. Мӕ базонгӕ кодта ӕмӕ мын загътой, давай мы тебя, говорит, изберем. Президентӕй, дам, дӕ скӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны, мӕ, дам, ӕй развивать кӕн. Алан Асланбег мын Людӕ чысыл раздӕр афтӕ загъта, къах ӕмӕ тымбыл къухы фӕндаг у, зӕгъгӕ, тхэквондойы философи. Асланбег, дӕу куы райсӕм, уӕд ды уыцы буары хӕйттӕй тынгдӕр кӕцытӕй пайда кодтай дӕ рӕстӕджы? Ӕз мӕ рӕстӕджы фылдӕр къӕхтӕй, уымӕн ӕмӕ ӕз кӕм хыл кодтон, уый гыццыл ӕндӕрхуызон ӕндӕрхуызон правилӕтӕ дзы уыди мӕ Ныртӕккӕ та аивта цард, дуне цыдӕртӕ фӕзынди, ног федераци байгом кодта мӕн Алан. Ӕз ӕй разы рлӕудтӕн, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Мӕхӕдӕг ныртӕккӕ иронау куыд куыд зӕгъын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ММА, да, ММА-йы тренер дӕн мӕхӕдӕг. Ӕмӕ цӕвын кӕм ис, уыцы ерыстӕ мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ фылдӕр цӕуынц. Мӕ ГТФ та уыдонӕй у. Ма Лана загътон, ӕз дӕ разы рлӕудзынӕн, ме ххуыс кӕм хъӕуа, дӕ разы дӕн. Кӕмдӕр акастӕн, зӕгъгӕ, Паралимпиадӕйы чи архайы, уыдонимӕ дӕр кусыс. О, уыдонимӕ дӕр кусын. О, афтӕ. Мӕнӕ ацы спорт ацы хуызӕй, нӕ? О, о. Фӕлӕ уыдонӕн къухтӕ кӕуыл нӕй, ахӕм адӕмимӕ. Се нтыстытӕ? Ну, ӕнтыстытӕ ӕппӕлын нӕ уарзын, фӕлӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр нӕм ис. Не сгуыхтгонд спортсментӕй иу мӕнӕ Спартак Газаев. Фондз хатты рамбылдта дунеон чемпионат, ӕхсӕз хатты европейский чемпионат. Ну, канд уый ис ма дзы лӕппутӕ. Назаренко, стӕккӕ сенаторӕй кусы, уый дӕр нын чемпион Европы уыди. Ну, ис дзы лӕппутӕ. Алан, Алан Асланбег, йӕ рӕстӕджы ды уыдтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, иунӕг минӕвар Сиднейы Олимпиадӕйы канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Афтӕ уыди? Уый цӕимӕ афтӕ, цӕмӕн афтӕ рауади? Ахатыр кӕд дӕуӕй хуыздӕр нӕ уыди Уӕрӕсейы ӕви ӕви спорты хуыз йӕхӕдӕг уыйас парахат нӕма уыди? Раст зӕгъгӕйӕ, тынг зын уыди бахауӕн. Тынг зын уыди бахауын, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпионат чи рамбылдта, уыцы цыппар адӕймагӕй дарддӕр ацӕуын уыди афтиддӕр дыууӕйӕн бар. Мӕ афтӕ алы бӕстӕйы. Ӕмӕ уыцы дыууӕ чи сты, нӕ, уыдон та хъуамӕ уыдаиккой Европӕ ӕви миры афтиддӕр сызгъӕрин майдан ӕви ну, серебряный. Мӕ афтиддӕр уыдон уыди бар ацӕуын Олимпиадӕмӕ. Ну, раззагӕй тынг зын уыди бахауын, мӕ уый тыххӕй афтӕ рауади. Ӕмӕ дзы мӕнӕтты мод ничи бахауди. Йе фӕстӕмӕ федерацимӕ куы раздӕхӕм, ног федерацимӕ нӕ, уӕд нырма хӕрзӕрыгон у. Ма абон дзурӕн и цавӕрдӕр ӕнтыстытӕ у къухы бафтыд, зӕгъгӕ, цавӕр хатдзӕгтӕ у бон скӕнын? Алан хъусӕн. Иу хатт мӕнӕ ма уыдысты, мӕнӕ размӕ Кубок России уыди Грозный. Мӕнӕ ӕртӕ спортсмены выступать кодтой, фӕлӕ фӕхӕрд сты. Нырма бӕрц опыт сӕм нӕма и. Ну, это автопланты ис, цӕттӕ кӕн команду. Ер афтӕ зӕгъут, спортсментӕ цӕттӕ кӕнут, ӕмбырд кӕнут къорднӕ, ӕмӕ сӕм мӕнӕ хӕрзгыццыл сывӕллӕтты дӕр исут ӕви дзы цавӕр кары спортсментӕн ис цӕуын уырдӕм? Ӕхсӕз азӕй. Ӕхсӕз азӕй. Цӕугӕ та цавӕр кары сывӕллӕттӕ кодтой? Аздысты ӕртӕйӕ, ӕртӕйӕ аластон ӕмӕ лӕппуимӕ дыууӕ чызджы. Лӕппуйыл цыди 12 азы, чызджытыл та 15 азы. Ага. Хӕдӕгай, Люда, Аланы интервьютӕй иу акастӕн, нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд ӕмӕ дзы иу ран афтӕ загъта, тхэквондойы дӕ ныхӕсты сты, Алан. Тхэквондойы ралӕууыд матриархат, зӕгъгӕ. Уый цы, цы хуыйны? Ой, цӕмӕ гӕсгӕ загътон, уый зоныс. Уже Нӕ зонын, загътон. Иумӕ ссӕдз азы тренировкӕтӕ дӕттын, тренерӕй кусын. Мӕ раздӕр афтӕ нӕ уыди. Эри нал, нал хъуыды кӕн, цы азӕй райдыдта, уый. Фӕлӕ мӕ тренировкӕты, уый мӕмӕ гӕсгӕ афтид мӕнӕн дӕр нӕу, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр тренертӕ зонынц ӕй. Чызджытӕ тынг бирӕ и. Тынг бирӕ тренировкӕты. Ируй размӕ тренировкӕтӕ лӕвӕрдтон, мӕ къам дӕр ма истон, видеосюжет дӕр ма кодтон. Мӕ мӕм уыди 20 чызджы мӕрдты лӕппуйы. Ма фӕрсгӕ дӕр кодтон ныййарджыты зын. Кӕм сты лӕппутӕ, кӕм сты танцы хорз сты, фӕлӕ хъуамӕ адӕймаг йӕхиуыл дӕр фӕхӕцын зона, хӕрын хъуамӕ ну, лӕгдзинад кӕмдӕр равдиса искуы. Алан, ер уый дӕумӕ гӕсгӕ цӕуыл дзурӕг у, стӕй чызджытӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уый? Йӕ хорздзинад ӕмӕ йӕ ӕппӕрцӕг миниуджытӕ цавӕр сты уыцы хъуыддагӕн? Хорзмӕ дзы ӕвзӕрӕй цы и уыцы хъуыддаджы? Ӕвзӕрӕй цы ницы и. Фӕлӕ Иугӕр афтӕ зӕгъыс, матриархат, уӕд дзы цыма цыдӕр цыдӕр дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, афтӕ нӕм кӕсы. Мӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцыди, райсом бон куыд уыдзӕн, нӕ сӕрыл нӕ сӕрыл чи рахӕцдзӕн, сылгоймӕгтӕ хӕссы нӕ сӕрыл. Мӕ кӕд лӕппутӕ, зӕгъӕм, уӕгъдибар хъӕбысхӕстмӕ ацыдысты? Уый дӕр уымӕй дӕр Сӕ хотӕн та загътой, ацӕут сымах та тхэквондомӕ. Уымӕй дӕр разӕут. Ну, ӕвзӕрӕй дзы ницы и, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы единоборство фылдӕр лӕппутӕн. Мӕ хъуамӕ лӕппутӕ бырсой, мӕ хӕцой, мӕ хыл кӕной. Ӕндӕр зӕгъын. Аслан, кӕд афтӕ гӕнӕн и, уӕд фӕрсын дӕ, тренерӕй кусын зындӕр у ӕви Тренерӕй кусын мӕнмӕ гӕсгӕ у бирӕ зындӕр. Уымӕн ӕмӕ спортсмен уӕвгӕйӕ адӕймаг хъуыды кӕны афтиддӕр йӕхиуыл. Фӕлӕ тренер куы адӕймаг, уӕд дын дуне хъомылгӕнинӕгтӕ алкӕуыл дӕр адӕймаг мӕт фӕкӕны. Ӕмӕ ерысты фӕстӕ дунейы хылтӕ вӕййы бон-изӕрмӕ. Ер спортсмен акодта иу хыл, дыууӕ, ӕртӕ. Мӕ фесты йӕ ерысты. Ӕз та алкӕимӕ дӕр рацӕуын уырдӕм, уыцы дыууӕ, ӕртӕ, фынддӕс, стдӕс дунейы хылтӕ. Мӕ адӕймаг кӕм фынӕй дӕр нал бакӕны, кӕм зӕрдӕ сриссы. Тренерӕн бирӕ зындӕр у, уымӕн ӕмӕ ды дӕ сӕ, куыд ӕй зӕгъон, Сӕ дыккаг фыд. Уӕдӕ сӕ дыккаг фыд, кӕмӕндӕр та сӕ фыццаг фыд, уымӕн ӕмӕ сӕ фыдтӕ сӕ фылдӕр хай сын зонгӕ дӕр нӕ кӕн, цӕугӕ дӕр никуы рбакӕнынц, мӕнӕ бафӕрсынц, ӕмӕ мӕ сывӕллон куыд у. Адӕймаг ай дӕр бафӕллай, мӕнмӕ гӕсгӕ тренерӕй кусын у бирӕ зындӕр. Алан, Аслан афтӕ загъта, кӕмӕндӕрты, дам, сӕ фыццаг фыд дӕр. Кӕд нӕ рӕдийын, цыма дӕхиуӕттӕ дӕр дӕхимӕ цӕуынц дӕ фарн бирӕ, фӕлӕ. О, дӕхӕдӕг сын дӕ тренер, нӕ? Мӕ кӕстӕр чызг мӕ хистӕр цыди, фӕлӕ ныууагъта танцты ма ирон кафджытӕ ма мӕ уый фӕстӕ ныууагъта, фӕлӕ мӕнӕ мӕ кӕстӕр цӕуы Аделина. Мӕ равзӕрста уыцы направление, боевой направление ГТФ. Кӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсут уӕ фыццаг ӕнтыстытӕм, сымах дӕр, мах дӕр сӕ кӕд фендзыстӕм? Ну, Хуыцауы фӕндӕй, мӕнӕ апрель нӕм уыдзӕн Уӕрӕсейы хыл кӕндзыстӕм, чемпионат России уыдзӕн. Мӕ Хуыцауы фӕндӕй кӕд исты бантысид. Уырдӕм цӕттӕ кӕнӕм. Нӕ зӕрдӕ уын ӕнтыстытӕ зӕгъы, ӕмӕ уын хорз хабӕрттӕ мах дӕр куыд хъусӕм, ӕмӕ уын сӕм куыд дзурӕм. Бузныг. Бузныг. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ дзурдзӕни бирӕ хорз хабӕрттӕ. Стыр бузныг уын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕмтӕ уыдысты нӕ абоны равдыст ӕмӕ нӕ абоны дзуринӕгтӕ. Нӕ фӕстӕ эфиры уыдзӕн равдыст хӕдзарадон. Диссаг, фӕлӕ зӕгъынц, зымӕджы дӕр цыдӕр культуртӕ садзӕн ис, ӕмӕ уын уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзысты. Хуымзӕххыты хабӕрттӕ куы фӕуой, уӕд та байхъусдзыстут ӕндӕр цаутӕм уырыссаг ӕвзагыл. Къуыри хъӕздыг рауад ӕмӕ уын сӕ уӕ размӕ рахӕсдзысты нӕ информацион службӕйы кусджытӕ. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, ӕнӕниз ут. Зӕрдӕрухсӕй цӕрут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.